Tuzan zong Pathian lam Vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak chuak kho ṭhan. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian a min ka thangṭhat. Tuzan ah a rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm, lunglawm tein kan in don hna. Tuzan ah hika Vaurawng team sinah a rak ṭhu i khuallian ah kan neihmi hna hi ka hin Vaurawng team bantuk i kan i ruahmi Dr. Ro Ding a si i anih hi aho paoh nih a bia ngaih nan duhmi a si i anih a ṭhut zan paoh cu update zan tiah kan ti i kan miphun dothlennak kong he pehtlai in siseh NUG lei rianṭuannak kong he pehtlai in siseh kan herhmi tete theih kan herhmi tete amah nih a kan chimh a kan ruah tawn i update tlamtling tein a kan petu a si. Anih hi Vaurawng team nih hin kan pa pakhat bantukin kan i ruah i kan herh caan paoh le a caan a bikin lai a hlumi a dam ko si ahcun zarh hnih ah voikhat maw zarh khat ah voikhat maw ti bantuk tete hi caan ṭha hi kan i ser piak tawn i tu bantukin Vaurawng ah kan sawm fate rak kan telpi law tiah kan ti fate aa manh ko ahcun zeitik hmanh ah kan bia a kan al lo. Lungtho tein mipi hna zawnruah le kan dothlennak kongah thazaang a si ve lai ti a ruah caah Vaurawng ah hin a rak ṭhut tawnmi hi a si. Kan pa Dr. Roding cungah kan i lawm. Upatnak zong kan pek. Tunai te ah India lei in a rak tlung i a khualtlawnnak update zong tampi pek ding a kan neih lai. Cucaah cun Vaurawng phei kha tuzan ah a rak zoh hmasa sa, a rak chuak hmasa paoh nih share rak tuah ding in thawng ka van in thanh ṭhan hna. Cun tuzan ah hika nungak dawhte nan hmuh lai i anih hi Mawite tiah kan ti. Canada Kitchener khua a ummi si. Anih hi tlangpi a si. Kan miphun nih kan i bochan taktakmi a si i anih hi a zei si hmanh si le naa manh caan a si lo si le na dam ko a si si ahcun vaurawng hi na van kan bawmh ve a hau ee tiah ka ti i a bik in keimah a ka baw keimah he kan i bawm lai ka ti le Pu Van nih khan amah tu hi nangmah nih na bawmh lai amah a ti khan a ti le kha kha ka cohlan ning te kha a si i kai lawm taktak nak cu kan nih Canada lei hin keimah lawng ka si pin ah hin kan nih hi upat lei zong kan hun panh cang tikah mino hna kan mi cathiam mifim kan neihmi hna hi patak tein hi Vaurawng platform ah hin ṭuanvo neitu hi um hna seh ti hi ka saduhthah ngaingaimi a si. Tuzaan ah Mawite hi a rak ṭhu kho i Bawipa nih damnak a pek si ahcun zarhkhat ah zan hnih maw zan thum maw ti bantukin a caan le sining zoh in telpi khawh peng a van kan zuam lai i Canada i Vaurawng team a si ti zong ti khi a si. Cu mah lawng si lai lo atu hi hawi kan van i sawm cuahmah lai i Canada lei in hin nungak cathiam mifim kan bochanmi hna minung pahnih tlawm bik in pahnih hi cu hika Vaurawng tlang ah hin patak tein a cawlcang kho ding in timhtuahnak kan nei. Pathian nih an thinlung chungah rian a tuan lai miphun le ram ca rian tuan a duhmi an si. I Mawite tuzaan a van i telmi hi van donnak caah kan pei van beng ta usih anih hi si ka Vaurawng ṭimi nungak thar tiah ti khawh si mu a rak kan zohtu mizapi. Amah hi hlasak zong thiammi si taktak ti lo ahcun asinain hlasaknak thilri kha a herh si ahcun a van damh ve kan van damh ve ṭhan te lai i atu hi cu tuzaan cu hla sa rih lai lo i amah zong hi hlasak zong a thiam ve mi Canada ahcun kan i bochan ve mi si ti zong kha van in thanh chih hna ka duh i asi ahcun kan tuzaan kan program thoknak caah Pu Van nangmah nih thla kan campiak law kan caan kan thok lai. Hello kha Bawipa sin ah thlacam a si. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuchun, tuzaan zong Bawipa kan miphun kan ram kong vaurawng buan tual in kan au ṭhan. Tuzaan ah Bawipa thil sining a kan chim dingmi na fapa Dr. Ro Ding cungah Bawipa nangmah nih umpi law na Thiang Thlarau in lamhruai dingin kan sawm. Bawipa kan chimh dingmi a thei a ngaitu vialte zong nih Bawipa thil sining, thil hmaan, thil dik Bawipa kan i fian khawh nakhnga nangmah nih ka pumpak cio kan nunnak ah rianṭuan lila ko tiah kan sawm. Kan caan kan hram na dongh tiang na kut thiang ah chan in Na Fapa Jesuh min in zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk, Pu Van. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi share a tuah rih lomi nih share rak tuah hram u. Bia kan van thok lai. I biadang hlan te ah hawi hlan te ah hika hin Dr. Ro Ding kan van sawm lai i a khualtlawnnak kong he pehtlai in update tete hawi hlan ah tuah a duhmi tete a van kan tuahnak caan hun seh law cu hlan te atu zan ah tlang kan aumi kha Jericho Operation kan ti. Jericho Operation i Dr. Bawi nih a ṭial ning te kha a min kha zei a ti hme kha ka ka chingchiah khawh lo hi ka thluak Chin Rum. Chin Rum. Chin Rum. Chin Rum. Chin Rum cawknak a ti. Chin Rum kha pupa holh a si i Zenkuan tinak si. E zahan ah fiang tein a kan chimh cang. Chin Rum a ti Zenkuan tinak si. Kan ralkap hna Jericho Operation nih hin tampi hmual a nei. Atu ah Jericho Operation in atu Timit hrawnghrang vialte raldohnak tete zongah Bawipa nih teinak a van kan pek i kan tha hon nuam. Kan ralkap hna patak tein dirpi chin lengmang hna usih. Tilim operation zong a um rih, rung operation zong a um i rih. Kan ral kan tei hlan lo ral a do cuahmah ding kan si caah kan ralkap hna hi zenkuan dong cat loin an neih a herh caah cucaah cun tlang kan rak au. A zan thumnak a si i tuzan zongah kut samh khawh van i zuam u a samh rih lomi hna nih i mi tampi kut nan hon samhmi kan hon hmuh tikah kan tha a nuam ngaingai. Cucaah cun tuzan zongah nan kut rak samh dingin theihternak a thar in nan theih ciami kha nawlnak pah he ka van in theihter ṭhan hna. Asi ahcun upatnak he Dr. Ro Ding nangmah caan kan pek, nangmah caan hman siseh. Mitu Laimi vialte unau kan sinak khi a lang chinchin mitu zong khan ka rak thei i Mizo Lusei holh in Ziankuan khi Cengrang kan ti maw? Cengrang cu mitu Lai holh Hakha holh he kha a bang an i lo ko mu kha kha si. Mah te kha maw kan root kha pakhat a si ti. Lusei hla Cengrang rawl a hrang tiah cun meithal ri cisan ri maw khami kha a hrang tinak si cengrang kan ti ve mu kha kha pakhat tein ka hi thok lai. Okay, tunai thla thum thla li hrawng ah hin kan Kawlram dothlennak cu a kal cuahmah ve. International nih Kawlram cungah Burma cungah a influence nak zong khi tampi a rak um i tunai te ah hin Taluk ram nih Kawlram ah pawpaw ṭin ṭin in ahohmanh khir ti loin Min Aung Hlaing a dirhkampi ti kha tunai thla thum hrawng ah a rak lang cang. Cucaah November thla thla thok hrawng first week of November ah khan hlan ah an sawm bal lomi Min Aung Hlaing tiangin Taluk ram ah khan an sawm i Taluk ram i special guest state guest cu a si lo. Asinain Mekong Mekong Mit area Mekong River area Lanchan Mekong Conference pi Taluk ram i an tuahnak ah khan Min Aung Hlaing kha an sawm. An sawm i state guest sinak si loin VIP bantuk cu si lo nain Taluk ram chungah a lut khawh. Tu kha a voi khatnak a si mu. Cucaah Taluk i stand kha a fiang ngai. November thla ni hra ah Min Aung Hlaing a rak lawi hnu in kha tampi Taluk nih khin anmah pipeline le Arakan ram, Yakhain ram tiang in lungchung i e kan chim bantuk in Taluk ram nih BRI Belt and Road Initiative project PP 57 a um Kawlram chungah. Mah vialte Taluk ram i project pawl kha e aka akue protect nak dingah joint security group zong kha kan tuah lai ti tiangin Min Aung Hlaing he an va chim. Umtu ning cu Taluk ralkap pawl kha Kawlram chungah anmah Taluk project pawl kilvengtu dingah Taluk ralkap pawl an lut khawh cang mah project kha mu kha tiang in kha a si caah kanmah lam nih cu mah khi cu 2008 constitution zong kha a kaih lomi a si. Anmah ralkap pawl nih Min Aung Hlaing pawl nih 2008 constitution tu tiang an dirpi. Asinain 2008 constitution hrimhrim ah Kawlram chungah Kawlram mi silo arm group kha lut ding silo ti kha a si. Asinain anmah aana ngahnak ding ahcun ram khi Taluk sinah an zuar cang timi kha Min Aung Hlaing nih khi tetti a piahmi kha a si. Cucu ralring ngai i Taluk influence kha a um. Cumi lawng a si lo MNDAA le TNLA pawl Shan Myauk Sitsinyi a hnu ahcun Shan Mandalay Sitsinyi zong kha a rak kar i Mandalay pawng an phan tikah Taluk nih khan uh, hi hi nan kap ti lai lo ceasefire nan tuah lai tiin Taluk nih MNDAA le TNLA pawl an uh, sinah pressure a pek an el khawh an el khawh ning in an el nain a hnu bik ah border ram i um an si caah khan tu cu ceasefire zong khi tuah ding in an i tim cang. Khi Shanman Sisinyi 1027 uh, uh, operation kha a tha a der cang tiah kan chim khawh lai cu mu mah ti kha a si i AA lawngte par ah hi cun direct in border area ummi a si lo caah direct pressure cu a pek lo nain AA zong cungah zong hi Taluk influence kha tampi a rak um lai ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu tu kha a ṭihnung um ngaimi a si. Cun khatlei ah Indonesia zong nih khin Kawlram ah remnak daihnak um khawhnak ding ah he a ti i tu September thla dih October hrawng ah Jakarta khuapi ah NUG he ASEAN tawhlanyi pawl Kawl Kawlram Min Aung Hlaing lam pawl zong kha a sawm. Jakarta khuapi ah conference pi a tuah ve. Cu bantukin tu December ni 20 hrawng ah khin Thailand nih zong khi Kawlram uh, conference Kawlram ca conference khi tuah ding a tim ve. Uh, chim duhmi cu kan pawngkap ram nih Kawlram cungah khin influence kan ti lai maw interfere tuahnak ding khi a tam. Cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in tu India zong cu mi tu pu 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 Mawi nih a chim bantuk khin India nih zong cu dai tein um khawh a si ti lo tiin mi tu kan chim bantukin China influence Kawlram cungah a tam chinchin naingan taka international pressure a tam chinchin kha tikah India zong cu kan pakhat tal kan tuah ve lai tiin news nan rak hmuh bantukin Kawlram chung i U Ku Ku Ji le pawl Kawlram Min Aung Hlaing thauhkhan deuh pawl kan ti lai cu party pakhra i representative pawl kha New Delhi ah a sawm. November thla thla thok hrawng ah khan. Cun New Delhi ah zeidah an chim ti cu kan thei lo. Asinain khati khan initiation initiative kha a tuah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hi lei ah kanmah lei NUG, NLD, KIA pawl, CNF, CBAA pawl zong kha New Delhi ah sawm in khati khan biaruahnak kha a ngei ti kha kan rak theihmi a si. Cucaah cun India zong khi zeitindah Kawlram ah khin remnak daihnak a um lai ti khi a rak tawlrelmi a si. Kanmah lei nih zong khi India sinah tuhlan piin kan chim tawnmi cu India cu leilung tlun ah democracy ram ngan bik nan si. Hlan in Aung San U Nu chan lio in kha India ram i Nehru pawl chan in hawikom ṭha ngai kan rak si, democracy a ṭangṭimi kan si. Cucaah Burma ram democracy ngahnak dingah India nih hin role play sangpi nan nan play khawh. Tu Indonesia, Thailand hman an um khawh ti lo i Kawlram democracy nak dingah an tuan ahcun zeidah India nih nan tuah ve lai lo. Cun India cu Kawlram he border kilometer 1650 ngeihmi kan si. Cun khatlam ah mipi A Chin Mizo Naga khat lam an um cun Arunachal ah Kachin tampi an um mu khatin nemi setsat hmuh zong kan ngei tuanbia ṭha ngai zong kan ngei. India nih Kawlram democracy hi Zeicahdah hiti nan kan bawmh lo? Tu hi a caan a cu cang, nan kan bawmh bak ding a si tiin kanmah zong nih khin a fakpi in kan chim i ṭha ngai in an ngai ve ko. Khakha a si i tu zong cu India nih khin zeidah a tuah lai? Khatlei khatlei khi a zoh ve i khati kha tu kha a umtu ning a si. Cun a hnu bik ah international i tu lio i hot new a simi cu ICC International Criminal Court nih khin Min Aung Hlaing kha warrant chuah in tlai ding ah arrest warrant chuah ding tiin prosecutor general an si ni chuk nih khin Tayatuji pawl ICC cu Tayatuji judge 18 an um. Kha pawl sinah a ṭin cang. A umtu ning cu thongkhat kum 2017 ah Min Aung Hlaing nih Rohingya pawl sinah Rohingya tampi a that an inn a ur a mei a khangh khua tampi a rawk tir i Bangladesh ram lam ah Rohingya pawl 1 million hna khi tam an tli tu tiang in an um. Khami kha war crime a si. Crime against humanity a si ti khin ICC ah khin tayan rak cuainak a saupi cang. Kha kha an zingzoi i tu ahcun prosecutor general nih khin shihni chuk nih khin evidence kha strong ngai um cang. A compile dih cang video pawl he satellite i dat pung jaihmi Rohingya inn an khanghnak pawl cun interview an tuahmi pawl mu anmah ral ralbawi lila khaka i Min Aung Hlaing i ralbawi pawl an tlaihmi pawl nih confession an tuahmi interview pawl zeikim kha compile a tuah i Min Aung Hlaing hi a sual ko. Crime against humanity war crime a si mu genocide tiang zong um khawhmi khami khi culprit a si tiin warrant thoh ding ti kha a si. Cun ICC khi tlawmpal te ka fiangter lai i ICJ thawn khi a dangpi a si i ICC cu kum 1999 ah an rak thok i function a sinak cu kum 2002 ah a si. Rome Statute timi a si. Rome Rome nila khan in a rak thokmi a si i atu ah khin member ram 120 an um. Vanchiat ah Kawlram Burma khi member hming a rak sign lo. USA a sign lo, China a sign lo, Russia zong a sign lo mu. Khati kha a si ram 124 kha cu an si. Khaca khami nih khin ICC nih a tuahmi cu mah ram chungah kanmah ram a si, kanmah ram bawi bik a si ti mi misual pakhat nih dictator nih an rammi pawl a that a hremmi kha tlaih khawh siseh tiin taya suai khawh siseh tiin an rak thokmi kha ICC a si. Cun a dang pakhat ICJ cu International Court of Justice cu UNO tang ah khan a si. Khami kha cu a phun dang deuhmi cu ram pakhat le pakhat thubuai mah tiang hi kan ram a si. Mah mah cun mah island hi kan ta a si ti bantuk Bangladesh le Myanmar thubuai an ngei ahcun ICJ a lut khawh mu. Cu bantukin tu Rohingya lei ah zong cu Gambia ram nih Kawlram kha ICJ a taya suai kha kha a phun dang deuhmi si. Okay, a sau tuk lai i ICC nih cun Shini Chuk nih Prosecutor General nih tlaih dingah taya tuji pawl 18 sinah a hmuh a ṭin cang. Khakha tu hnu thla thum maw thla li maw a si lai waran an thuk lai ti hi za ah 90 cu kan zummi a si. An cohlang lai ti kha mu. Asinain thla zeizat dah rau lai ti kha tahṭhimnak ah Syria ram President Assad kha kha, kha bantukin taya an suai hnu ah thla riatnak ah waran an thuk mu. Asinain Putin te hna tu hi waran an thuk cang. Israel ram Prime Minister Benjamin Netanyahu zong cu waran an thuk mu ICC nih. Kha kha cu thla khat thla hnih ah khan waran an thuh ve ko mu kha kha a si i cun pakhat um khawhmi cu waran thuk seh law tu hnu thlali nga ah Min Aung Hlaing khi an tlai lai maw ti cun an tlai lai lo. An tlai khawh lai lo. Zeicahti cun Kawlram chungah a um chung cu Kawlram chungah va lut in an tlai khawh lo. Kawlram kha member country si lo caah. Asinain member country a simi ram ah a va tlawng ahcun tlaih khawh si lai. Cu a tlawng ve lai lo ahcun tlaih khawh si lai lo. Asinain kanmah caah a biapi a ṭha tukmi a um an tlaih le tlaih lo hnakin number one cu justice prevail ti a si. E, Rohingya pawl sinah kha bantuk i ana sin i a tuahmi kha ICC nih misual a si tiin an phuangmi kha amah kha i tayakhan waranpi a si cang mu misual a si cang ti kha international court criminal court nih a phuang tinak a si. Pahnihnak ah tu ASEAN country pawl Taluk pawl nih khin Min Aung Hlaing khi naingan khawng sawng bantukin an setsan rih. Sinain waran an thuk ahcun waran pi a si lai i kha bantuk khan an setsan khawh ti lai lo. Misual pa he khati sabuai pakhat i to khan ramdang khawng sawng nih ahohmanh nih an duh ti lai lo. Khatin Min Aung Hlaing khi a sinak kha a tum lai. Kha bantuk khan a tampi um kanmah mipi caah khan tlaih a si lo hmanh ah kanmah caah cun a miat tampi um mu kha kha a si i kan zoh dingmi a si. ICC nih zei step dah an lak lai, judge 18 nih cun warrant an thuk lai maw ti kha tu i leilung tlun i hot new pakhat cu a si. He ka bia sau tuk rih lai ma ma ti khan ka din rih lai maw ka lawm. A sau lo. A ngei a nuam tuk la. A sau lo sinain na peh ṭhan ding mi kan i chiah ko si. Mel ding zong tampi. Hi bantuk ngeih cu dawh kan duh le nangmah na van ṭhut kan i nuamhnak le kan i ngaih khunnak cu hi bantuk tete update na kan pek khawhmi kha kan duhmi kha si. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi atunai ah update tampi a kan pek. Asinain tampi a tang tampi tang rih i kan van i chiah rih lai i update pek dingmi chaw le va lei kap in zenkuan cawknak caah hi tluk i kan ralkap hna nih ral an doh cuahmah i zenkuan kan a dih timi thawngpang theih lonak ding caah atu tlang kan aumi si. Kan zenkuan a dih ei ti raldoh an stop dingmi an i dinh dingmi um hlah seh ti kha kan ti duhnak kha a si caah zei kan ti hnga nan kut rak samh u i hnek u tu lio caang hi ṭang ko hna usih ṭang cuahmah rih ko hna usih i aa hnek ciami te zong kha van i hnek u law update tuah awk kha kan van nei rih kan neih zong le kan van i chiah rih lai i puvan hi ka hin mawite hi ka van sawm hmasa ta lai mipi sinah sawmnak tete zong van tuah seh law amah nih a siaherhmi te zong van kan chimh lai ka chim cang bantuk khan a tuan deuh ka chim lio ah khan mi tam u khan an rak luh lo caah mawite hi biatak tein vaurawng team hi ka rian a kan bawm dingmi dirhmun in tu zan hi a zan khatnak a hon luh si i Canada lei hi kan ṭhangcho ngaingai i amah lawng si lai lo hawi kan nei rih lai Pathian nih a rem a ti ahcun hawi kan nei rih lai biatak tein vaurawng hi amah zong mawite zong nih hin ṭha tein bia kan i ruah ka hal tikah vaurawng dirhkamh hi a biapi hrimhrim timi khi a thinlung put le a hmurka chuak kha a si ve tikah khan vaurawng thada thazaang derter hi a siang lotu nungak pakhat kan hon in phurhmi hna kha si mipi mu le cu caah atu cu mawite ka van sawm cang lai mawite nangmah caan siseh kan i lawm. Siseh ka mawi kai lawm tuk. Hi bantuk in emergency tlang kan aunak ah thinlung in siseh, chawva in siseh a kan zohtu, cun rian ṭuanpitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha kan hmai ah van chim ta ka duh. I kei nih tlawmpal tein caan lak i chim ka van duhmi kha cu zeidah si ti ahcun kan hnulei tuanbia nih a kan hmuhsakmi cu zalonnak caah hin lungsau a herh zia le kan hlan ah miphun tampi nih zalonnak an hmuh khawhnak dingah kum zeizah chung lungsau thinfual in ral an dohnak kan hmuh khawhmi a si. Zeicahtiah zalonnak hi kan theih cio bantuk in nikhat nihnih men ah hmuh khawhmi a si lo. Cu ve rualrual in tuzan ah US rampi ramkip nih kan i zohthlami kan i hmai hmailei ah hi bantuk ram hi si bantuk hi bantuk in ṭhawng ve si tiah kan i zohthlami US ram pakhat a sinak dingah a raldohnak von zohṭi hna usih ti kha ka duh. Hi US ram nih hin kum riat chung ram pakhat a sinak dingah hin Great Britain a rak doh. Cun rampi ralpi pakhatnak pahnihnak kha kum li le kum ruk an rak rau. I cu tuzan i mah te cu van chim hmasa ka duhnak kha cu thil hi atu rual kan dohnak kan dothlennak zong hi zokzok in i lim usih te usih ti cu minung kan sinak in kan duh. Asinatein thil hi vukvak vukvak in ai ṭuan khawh lo caan khi um. Lungsau a herh caan, lungsau a hau. Cun mi kan zapi tein rian kan ṭuannak thawng in hi teinak hi kan hmuh dingmi si caah hin a theipar lawng kha a duhmi si loin a theipar ṭha kan hmuhnak dingah ṭuan a herh zia, kan herh zia, thinlung zeitin kan ngeih ning a herh zia tu kha ruattu in ngeitu in hmailei tu ah theipar ṭha hi kan dothlennak ah kan chuah luh khawhnak ding tu ah hin hika nak ah hin pumpak pakhat cio kut nan samh ciami cungah kan i lawm. Hmailei zong ah samh ṭhan ding in ka hun kan sawm ko hna. Cun pakhat te nan sinah van hrawmh ka duhmi cu ralpi pahnih a rak thawh lio ah Bonhoeffer anih hi German pastor a rak si. I ralpi pahnih a rak thawh lio ah khan a pastor sinak aiawh in mah le thatawk tein ral ṭhalo atu Nazi German Hitler kha a rak dotu pastor pakhat a si ve. I amah a chimmi te cu tuzan ah van in hrawmhmi hna ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun ṭhatlonak hmai ah dai te i um hi ṭhatlonak tuah phunkhat a si ti. Chim lo cu chim a si, tuah lo cu tuah a si timi te kha tuzan ah hika hin nan sinah van in hrawmh ta hna ka duh. Zeicahtiah chim a herh zan chim a herhnak zawn le tuah a herhnak zawn i kan tuah lo tikah dinlonak kan dohmi kha hmunhma a ṭhawnnak dingah hmunhma kan ser khi si. Chim ding kan si lio i kan chim lo dai te kan um ahcun atu lio i thil a cang cuahmah mi hi thil atu lio thil a sining hi kan cohlan awk tlak a si ti bantuk in thawngthanh bantuk khi a si caah atu lio cu chim a herh caan a si, thawh caan a herh caan a si, nan theihmi nan theihnak thawng in nihin ni caan tiangah kut nan samh, thinlung nan neihnak cung kan i lawm tuk. Kan ṭuanvo a simi rianṭuannak chung tu ah hin ṭuan rih ko hna usih. Tuzan zong nan ti khawh tuk in kutsamh ding in hika hmun ka van sawm hna. Kan ralkap hna nih ralṭha tein hmai an fong cuahmah, thawngpang ṭha zong an van kan phurh, an sin in thawng kan theih. Ralṭha tein nunnak thap in ram le miphun ca an ṭuan an ṭuan. Asinatein ralṭhat lawng hi do dothlennak ah hin teinak a si lo zia kha nan hngalh cio, theih cio mi si. An thazaang an ngeih pengnak ding ca le ṭha tein ral an dohnak khi an kalpi khawh ciahmah ding ahcun hriamnam an herh. Atu meithal kuan an herh. Cun herhnak cu nan theih, nan hngalh i atu tiang kut nan samhnak cungah mipi kan i lawm tuk hringhran. Hi kan ṭuan nan ṭuannak cu tu ah hin lungdong lo te tu in lungsau te tu in hmai ah nor ṭhan ding le kan ralkap hna thazaang pek ṭhan ding in tuzan zongah khan nan sinah sawmnak bantuk in van chim ta ka duh. Tampi kai lawm ka pamawi. Pei beng si kan i lawm tuk. Tuzan Mawite bia biatawi te a van kan ruah i ṭha taktak. Anih hi cathiam kan i neihmi Canada ram ah cathiam kan i neihmi kan far kan fa nu pakhat a si kan i bochan takmi si. Tu bantukin vaurawng dirhkamh dingin a van i pe ve tikah hin a cungah kan i lawm khun. Pathian nih damnak pe seh, thluachuahnak pe chin seh, miphun cah hmang chin seh, hman awk a tlakmi, bochan awk a tlakmi kan fanu a si ti kha ka van nolh ṭhan, ka van i lawmh, ka lawm tuk ca mu. A si update tete kan neihmi um si ahcun update tuahnak van si rih seh law ta in Pu Van nangmah seh nangmah hi kan bochan ko. Ka bochan duh hlah. Ha update kan van tuah lai. Pu Bual Cung Hriangkhan Perth Australia khuasa Chin Rum caah dollar 50 Pi Ngun Ca Hriangkhan Perth khuasa anmah pahnih hi nu nupa an si upa lei an si cang. Hiti cozah bawmhnak te i khuasami an si. Chin Rum ca dollar 50 Cun Van Cin Zah hliamtuar ca dollar 50 mah vial hi atu tiang update ka tuah khawhmi si. Kha kutbenghnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Kha Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk. Hodah van peh lai Dr. Bawi peh awk na nei maw? Mm, ka van pe ve la. No. Uh, Thawng Cem uh, uh, khuapi nih kuatmi zenkuan cawknak caah ti le si. Thawng Cem dawr 50 Dartling Ruakhua uh, zenkuan cawknak caah uh, dawr 100 Lalram Thar uh, K3C ca Kachin an i tel ti lo maw ti kha biahalnak a van tel chih mu le kha kha uh, mah kha biahalnak te kha dollar 30 zenkuan caah Mm. Tha tuk. uh, ti cun uh, Si Tum Thang Congthia Cilin dollar 50 Cinrum zenkuan cawknak caah Cungchin Keiro sinin dollar 50 cucu cutiang rak mi si kutbengnak lamdang van kan ta hna usih. Tunai kha biadonghnak te lawng kha ka van theih le ka mawi te Canada lei in si Vaurong Vaurong ah hin atu anmah bantuk khi Mirang holh bak in khi cu a chim khomi kan in herh hna ka ti. Zeicah kan mino pawl nih kan mino pawl mawl pawl nih hin ti zeiti ti hmanh khin kan mino lei approach kan tuah kho ti hna lo le kan hinsai kho ti hna lo le atu kan dirhmun kan sining cu uh, seh te hna nih piar te hna apple te hna a lawh hna i a kung a thin a thin i a hnah zong ṭil viar i a kuh he min mi lawh caan cu ahcun ek pet a ṭil bantuk khin vaurong nih hin kan miphun hi tar thlu lo no thlu lo a hnin pet hna selaw ṭil pet hna selaw tangka chuak selaw cucu kan dothlenak hmang hna ti hi kan saduhthah cu nan atu an cun a hmin tuk mi lawng kan til a hmin tuk amah til til mi lawng kan til Amah til til mi. Kan hnin kho Lawh bak hna lo. lo mi. Atu ka chimmi bia hi Mirang holh na kan chim piak khawh cun kai ṭha tuk hnga. Nan i pawl duh tawk in Mirang holh holh kho nan si le mu. Le kha kha kan herh tu atu atu ahcun kha bantuk kha kan herh. Cucun vaurong hi kum thum kum li chung dengmang kan au cang cu mu. Asinain a tangka a thawh cia le a thawh tawn mi lawng an thawh i a tho lomi hi an zeihmanh a poi hlei lo. An fim an fim tuk rih. Laili tiva tiva kal i ngatlaih hrudan si selaw cu vei an fim tuk rih ko ngai. An zeihmanh poi rih hnga lo mu. Sur hmanh kan vorh kho hlei hna sio kan tha kho rih hna lo. Cutuk cun cheukhat cu an lung a fim rih le ri pah hna cu kan dothlennak ri pah hna cu heh chat te tlang aunak kip ah hin tangka thawh hna selaw cu kan dothlennak cu thazaang siseh ti khi kan saduhthah cu si i cucaah cucaah cun heh chat ti a si khawh chungin kei le bang cu nan nan caan bia chim caan mirang holh bak in chim lo ti kha kha ka duhmi si kan bia kan bia lila zong hi chim ṭhan tawn ko lo mu na kha kha si vaurong lei ah tu thazaang pek khawh ding in na van i tim ti kha Pu Mawi sin kan kan van theih le kan thanuam ngai kan i lawm ngai ngai siseh cu bel cu Pu Mawi kai lawm kut beng na he lawm nak van tar ta si tang thomi ta khan Kan i lawm. Petu dihlak kan i lawm. 30 fang 20 fang hra zong a ṭhahnem tuk. Pu Thawng nangmah teh kapkhat lei in update tuah dingmi an van in pek khawhmi um ma hotel nih? Ah, an ka pe mi um lo le tu he. Update tuah in rak ka pe u ka hoi le pawl, mirum pawl. Ka hoi le mirum tam tuk nan um kha. Million an ban an ban an ban rot na. Oh, tingli Van ting tuk nga na nu. million ka van sawm na lai hi ka mun hin million nei mi pawl kha thongkhat hrawng van tho u le ting hnih cung a neimi kha uh, zasarih hrawng zanga hrawng ti van tho u ka hoi le nan tampi kha kan theih viar ko hna kha nan van tho lo cun nan min dawk van au ko la ci he zohchia khan run he ani kha cu zat van tho tiah ka van ti hna la le update tuah ding rak kan pe u na hoi le pawl cun uh, hika hin uh, capo pah van lo nain biatak tein kan van chimmi si kha kha kan hoi le pawl kan ṭang hna usih zen kuan kan hoi le kan ralkap hna nunnak thap in cawl cuahmah mi hna ya teinak an hmuh cuahmah tu hi teinak an hmuh cuahmah an kal cuahmah ko lai hi nak thong chin in kar kar an kan hlan piak ko lai Cucaah cun kuan hi zengkuan hi bau lo tein pek khawh van zuam ko hna usih. Kan kut kan sam lo si si ahcun vaya zengkuan kan dongh tar an dong an chambau timi kha kan hna na hrim nih thei hlah seh. A tor bangin pe hna usih. Man zuam cio hram ko law ti te kha keimah zong ka van nawl duhmi si. Update ka nei lo le khati tu khan update van tuah ning aw moi. Kai lawm. A tha tuk, a tha tuk update. A rak kan zohtu mizapi update tuah dingmi chawva rak kan pe hram u ti kha kan van nolh chin cio ko. Cun kannih vaurawng hi kan kai in a chuak bikmi hi CDF cuka CNA ti hi kan kai in a chuak tuk ti lo. Kan kai in a chuak deuhmi cu kan mipi ralkap, Chinland Council ralkap, Chinland ralkap ti hi kan ka kan hman i kan thinlung zongah kan chiahmi si. Cucaah cun atu bantuk i tlang kan au tikah hin operation pakhat ca kan au i CDF ca pakhat ah si ti lo, CNA ca lawng ah si ti lo. Operation i ral atu cuahmah mi hna an zenkuan a herh ning in an i phawtzamh dingmi hi vaurawng nih tlang kan au pengmi si. Le cucaah cun kha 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 mipi nih a thleidan zia rak thiam u. Cun atu bantuk atu tiang raldohnak kum li chung deng kan kal cang ah hin Vaurawng e Chinland Club e cuka supporter e ti bantuk te hna zong hi um ti hlah seh. Kan i khat viar ral teinak caah rian kan ṭuan dih. Pakhat le pakhat i doh zong a hau lo. Khi i fak i chim thiam zong khi hau lo kanmah kan si bik ti zong hau lo nan si viar kan si viar miphun ca rian a ṭuanmi paoh kan dihlak in kan ṭuan dih kan i khat dih a ho hlei kha ramleng a ummi supporter vialte kan i khat dih nan ṭuan cio kan ṭuan cio ti tu khan kan thinlung put cio usih law a herhnak zawn tu ah i bawm usih. Vaurawng nih CDF ca vialte atu ah kutke tlamtling lomi vialte operation fak a tongmi vialte caah hetchet tiah ṭuanvo kan lakmi te hna zong hi bukip i supporter hruaitu pawl zong nih ṭha tein leader pawl zong nih hin tuak ta nu tuak ta nu hmun khat te kal hna usih i bawm dih hna usih i a herhnak zawn ahcun ṭangṭi hna usih kan duh ning paoh kanmah le dirhmun serem cio in hin kal ti hlah usih mi nih an kan nehsawh tuk he an kan zomhtaih kan thazaang ṭhawng kho fawn lo cucaah kan dihlak in i khat hna usih kan herhnak zawn ah i bawm dih cio hna usih ti kha kan van nolh ko cu peng caah kan annih CDF caah annih caah ti bantuk phun kha tlang kan au ti lai lo Vaurawng nih Chinland Council kan ralkap kan mipi ralkap ca ti lawng in tlang kan au lai mipi zong nih cu tlang kan au mi cu biatak tein thazaang rak chuah u ṭan rak la u zapi a huap bik an dihlak i caah bawmhchanh a si bik ti kha fak deuh in van langhter ka duh ko mah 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 te kha mu kan van chim lengmang lai kan van nolh lengmang tawn lai siahcun ka hin biahalnak tu hi biahal biahalnak maka na siaherhmi kha van peh ta rih law cu hnu a halnak pawl hi tampi kan nei i na siaherhmi kha a sau tuk ai na ti cah na van tan le van peh ta rih Dr. Nangmah caan hon si rih seh. Ok, ka lawm. Uh, tuzan ah mitu kan fanu a simi Mawite uh, minu cathiam nih forhfialnak a ngeimi zong kha a ṭha tuk hmaanmi a si. American Revolution te hna, Cuba Revolution, leilung kip revolution kan zoh ahcun uh, one decade, two decade maw kum hra, kum 20 tiang in khati khan uh, an rak a rak rau tawnmi a si. Cucaah kannih kum 70 hrawng Kawlram thau sawk i uh, thi le thau a rak ei dihmi Min Aung Hlaing ralkap pawl hlonnak ding cu caan tlawmpal a rau deuh lai lak a herhmi a um zongah khin kan tha thlah ding a si lo. Mah bantukin a man tampi kan cawkmi hi a man a ṭha chinchin ti kha kan theih a hau. A biapimi cu tu kan dothlen lio ah hin dothlennak kan ṭuan lio ah hin bung yantu common enemy kan ti lai cu. Mah hi kan hloh lai, kan thei lai lo ti hi ka phanmi a si. Cun freedom, luatlat hmuh freedom hi eh, kan kan hmang sual pang lai ti hi ka phangmi pahnihnak a si fawn. Kan nih Chinmi karlak ah tu dothlennak tampi kan kan tuah rihmi a ṭul rihmi tampi um. Chinland ah ralhrang sakhan ngan pipi a um rih. Mah cu CDF pakhat lawng, CNA pakhat lawng nih a ṭuan khawhmi a si lo. Kan zate kan dihlak in ṭanrualnak he kan tei khawhnak dingmi a si mah kha. Kan ram ah ralhrang pawl an um rih. Kanmah le kanmah i do ding kan si lo. Ṭangrual ding kan si ti kha pakhatnak si seh law. Cun si lutmyauk nemi liberated area tete kan ngeih cang tu cu. Khami ah khan ṭha ngai in development kan tuah a hau. Kum thum kum li kan ngakchia pawl kakuaisi zong chun loin ngakchia pawl an a thimi tampi an um. Sianginn kai kai khawh ti lo i ralzaam i ummi kum thum kum li chungah zeitluk dah kan ram a na, kan mipi kan na tuk. A hleice in kan ngakchia pawl an, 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 an na tuk. Kha ca khan kan ram kan, kan ser ṭhannak ah khin kan ṭangrual a hau. Cun mah kan ram te ahcun kanmah khua lei cu kan, kan zalen cang. Min Aung Hlaing ralkap um ti lo ti i mah khua pawngkap lawng caah ruat ding zong kan si lo. Kan Chinland pumpi mah lawng si lo Kawlram pumpi ah Min Aung Hlaing ralhrang kan hlon hlan cu kan ṭanrual awk a si. Cucaah cun thinlung kaupi ngei in mah le mah do lo in ti kha a hmaisa ka hei chim duh. Cun tu hi Min Aung Hlaing te hna cu mi pin lei leilam nornak cu thazaang an ngei ti lo ti hi cu tampi kan theih cangmi a si. Vanzam le letnet G kan ti lai cu miakpi pawl lawng he ṭan an lak khawh cangmi a si i khakha mipi tha in teinak kan ngei lai ti kha a fiangmi a si. Cucaah tha thlah lo tein kan kal a hau timi kha ka hei nolh duh ṭhan. Cun tu khi Kawlram mi pung khi zoh u law khi ka ah Taluk ram he a ṭhihsatmi ramri vialte khi kanmah mipi pawl ka ti lai cu NUG PDF ka chim ti lai lo mipi nih kan control dihmi cangmi si. KIA nih kan dung naite ah khan a hnu bik Taluk ram ramri i Nesat gik umnak khua a khua te kha a hmin ka philh. Kha kha KIA nih an an ting. Mah tin cu Min Aung Hlaing nih a control nak khi ramri ah Taluk ramri ah um ti lo. Kanmah Chin ram kan zoh ahcun khi Tio Rih khuadar te hna khimi border border trade vialte kanmah mipi tangah um. Cun Hakha khuachung Tatkung maw Falam Mindat Tatkung tlawmpal te ah lawng khi ralkap pawl an um ralhrang pawl an um. Asinain mah kha ṭanrualnak i kan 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 kal kan doṭi a hau lio a biapi tuk caan a si ti kha ka, ka hei chim nolh duh fawn. Cucaah mitu ah kan tlangau bantukin kan chawva kan ngeihmi he kha ral do ṭi hna usih ti kha ka hei chim duh mi a si. Cun tu hi international pressure zong cu a tam chin lengmang ko. Tu American ram ah President elect Trump kha January ni 20 ahcun president thar a si cang lai. A cheukhat nih ruahnak tampi an ngei i President Trump cu American ram chung lawng a ruatmi a si. Cucaah international affair cu cu tluk in a ruat lai lo ti bantuk te hna. A cheukhat nih a Taluk ram khi a hei tei lai i sipuai zong siseh a dangdang in cucu Kawlram caah cun a ṭha lai ti bantuk ruahnak tampi um. Cun Canada le Mexico in a rami import export import pawl tariff kha 25% a kai tir lai. Taluk ram cu 10% a kai tir lai ti bantuk trade war a chuak lai maw ti bantuk ruahnak tampi zong cu a um. Asinain kan nih lei nih kan tungtatmi ahcun American ram nih Kawlram i Kawlram par i foreign policy a, a suaitu le a tuahtu ngaingai khi cu Senate Senate Congress i Foreign Relation, Relationship Committee an si. Senator 21 an um. Mah chungah khin tu Republican nih a tei si khawh. A Kawlram khi he ti a ruatmi senator khi pali nga an um. Cucu uh, kan bochan ngaingaimi an si. Mitch McConnell ti bantuk. Tu ka umnak Indiana State i Todd Young ti bantuk, uh, Senator Ben Cardin ti bantuk mu. Kha bantuk Kawlram khi hlanpi in uh, rak tuahtu tu Burma Act zong kha anmah pawl nih heh ti an ti ruangah Burma Act kha a tipiu khawhmi a si mu. Kha pawl kha Senate ah an um i mah ca cun Kawlram policy khi cu a ṭha peng ko lai. American nih a pressure a pekmi khi ti khi kan zumnak pakhat a si. Pahnihnak ah cun tu Foreign Secretary နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး caah a ṭi a su a piuhmi Florida lei i Florida State i uh, Senator a simi Marco Marco Rubio. Mah pa hi tu hlan in sin kha Kawlram caah fakpi a aumi a si. Rohingya kong ah zong siseh, Kawlram democracy zong ah siseh, tu Biden acozah hman kha Kawlram caah rian nan ṭuan lo, Kawlram caah fakpi nan tuah lo ti i a autu kha Marco Rubio hi a si. Cucu tu hi Foreign Secretary, Secretary of State နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး ah President Trump nih President elect Trump nih a supiuhmi a si, nominate mi a si caah khin Kawlram caah cun President Trump President rak si hnu ah khin tampi a ṭha lai ti cu kanmah nih zong hi kan zumhmi a si. Cucu American lei he i ka, ka zei lomi a si i cun mitu ah khan India kong kha kan chim i India ram nih a ṭihmi pakhat cu tu Indian Ocean ah khin India tamuk te ah khin Taluk khi a rak lut khawh lai ti khi a phang tukmi a si. Cucaah cun Taluk khi a counter khawhnak ding Taluk hluanmu hmuh Taluk influence khi counter khawhnak ding ah Quad country maw ram pali pawng khawmmi kha khami ah zong khi India kha a telmi a si. Cucaah cun khatlei ah mitu a ka chim i Taluk ram nih Min Aung Hlaing khi pawpaw tin tin in an support cang, an langtir cang. Cu tikah cun khatlei ah cun kanmah ca a ṭhatnak cu India zong nih khin khati a si ahcun Kawlram i democracy a sinak ding khi heh tiah a rak lut khawh men ti khi kan tungtat chet a si. Cucaah cun American pawl he India pawl he an pawng ahcun kanmah caah cun thil ṭha ngaingai khi a chuak khawh lai timi khi a si. Cun thil pakhat te chim duhmi ka duh kan ngeihmi cu India acozah nih an chim lengmangmi India acozah uh, official pawl he kan ton ah an chimmi cu Kawlram hi bom kan duh ko. Asinain a phueh nan tam tuk. A ho he dah kan pehtlaih lai ti hi kan mangbang mi a si a ti. Cucaah cun atu zong khi India ram i foreign minister, Ministry of External Affairs i minister uh, uh, S Jaishankar nih khin Mizoram i Chief Minister Pu Lalduhoma anmah pahnih khi officer training ti an si hawi tha ngai an si cu mu khami sinah zeidah a chim tiah cun Chin CB le CC a kuaimi pawl Chin tawhlan i kuaimi khi Pu Lalduhoma nih tha ngai in rak hmun khat ah um ti ding in rak rem law ti khin tawin a pekmi si. Khakha India Central acozah policy a si. Amah Pu Lalduhoma nih zong kha chim ko. Cucu he tiin tu kha Pu Lal Duh Ama zong nih khin ṭuanvo a lak i kan Chin Unity zong khin a tuahmi khi a ṭha ngai tiah ka ruah. Khati khin kanmah lei khi teinak kan ngei. Tu India nih a sikwinsa interest cemmi cu Kaladan Simanking a si. Kaladan Simanking a si cun pahnihnak cu IMT Highway, India Myanmar Thailand Highway. India uh, Mori Tamu in Kaliwa khitin uh, Monywa Mandalay Mes Myawaddy Mesau tiangin Thailand tiangin kilometer 1830 highway sak ding khi India nih a duh tukmi a si i khakha khami pawl project vialte khi mipi kut tangah a um. Mipi nih PDF pawl NUG khi uh, uh, CNF pawl kut tangah AA kut tangah um. Cucaah cun India nih khin uh, kanmah lei NUG lei kan ti lai cu mipi lei zong khi uh, ṭha ngai a setsan khi a herh cang timi khi a hmu fiang i cun ka chim duhmi cu kanmah ṭhawngnak kan ngei. Kan ṭhawngnak kan, kan ṭangrual i ṭhawng kan ṭhawng chinchin ahcun India, Taluk, Thailand nih cu kanmah lam ah khin an, an, an ra ko lai. Cucaah tha thlah lo tein ṭhawngnak kan ngeih kha a hau. Pahnihnak ah mitu India nih a chim lengmang ka timi kanmah sinah unity kan ngeih a hau. A phuai pakhat bantukin kan kan um i kati cu India zong nih an kan ṭihzah lai. Cun India nih lei he zong kan pehtlaihnak khi a ṭhawng chinchin lai ti kha ka hei chim duhmi a si. Ka lawm. Hmm. A ṭha taktak. Kan i lawm tuk. Hal ding tampi kan in neih la. Ka zumh. Ka ka hawile uh, sinah caan ka van pek ta lai i hal ding tete um ahcun an van in hal ta lai i. Cu lakkar te ah update tuah ding kan nei el maw? Pu Van na nei maw? Nai. Eh, update van tuah ta ne. La hlasak cu kan fial lo hi aw. Tuzan na off na khuh pah le. Mm. PTLC 3P Eastern Melbourne Chin Room caah dollar 100 ah mah cucu update ka neih mi si. Kha khut bengnak he lawm si. A sunglawi A tuk kan i lawm ṭhahnem tuk. Ngu Ṭhahnem tuk. dollar fang hra zong, fang 20 zong, 50 zong, 100 zong a ṭhahnem tuk. Kan i lawm kha. Mm, mm. Pu Thawng cu ka zum ka zum ve rih lo keimah. Pu Thawng cu ka zum hlei lo he. Dr. Bawi cu khoika a van pial ta. Kue. Cun biahalnak lei kap tete kan siherhmi halnak ah kan van kal lai i comment tete zong ah khan halnak tete kha um pah i a bikin mawite comment lei biahalnak tete kha nang rak kan tuah piak law rak zoh law hal awk ṭhami tete na timi tete kha na van hal te lai. I Dr. Bawi update nei maw? Update pakhat te ka van hrelmi um le Thang Lian i dollar 50 thawhmi kha a rak lut ko. I zahan ah khan a donghnak te khan a dih hnu ah khan a rak lutmi si le. Cun tunai Cung Chin Kheiro ka timi kha Pipar Cuai se thawhmi kha si. Kan i lawm kut ben hang van lam lamnak langhter hna usih. Rak kan zo rak kan zo sawh hrimhrim hlah u tutan Jericho operation ti si. Tutan Jericho operation hi cu a din tuai ding si ti lo tu hi cu a din tuai ding si ti lo. Le cucaah cun biatak tein kan mi kan mipi timi mipi lakah kai tel ve ko a timi paoh paoh tluang kan khawn cio a hau. Pu Van tluang khawnnak hla te kha vei nih hin mawi te nih hin theihnak kha van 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 chim ta la vei cawng ve se tluang khawnnak kha van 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 chim ta ko. Phil ko la tu ma ne lung lo tak la phil la. A kan lai kan lai bia te mu su la nei bak tu le. Oh. Ka van a chiatnak cu philh ka hman lomi hi si. A ṭha ngai. Van sa ve kha. Zirziak timi tluang a khawnnak si le zirziak zirziak ka ti le ka mei ka phar tluang ka khawn. Innpi lamkua kai sak le zubui tan thum kei tan thum, arpi vokua kei vokua, dawng pikheng kan khat nel nulh tiah zirziak kut pitia te vate nih tluang a khawnnak thla te kha si. Takhla bawi a sullam cu nangmah nih van let ko. Siseh, a di biapi cem mu ka moi te va rong van kan bawm pah ding si ca khan hlan lio kan pipu bia a si zirziak timi va lakah mi cem ti si i thing thingborh cung te khin ai fu he a mei hi ti bak a phar le he ti khi a cawl pah khan a on tawn le na hi chet ngai tawn le mu zirziak on timi cu le lai le um cu kan theih tuk mi khi si mah hi tluang a khong timi cu mah umnak het chat ti rak cawl cio rak i cir cio khi tluang khon cu si i zirziak hla si i zirziak nih khan zirziak zirziak ka ti ka mei ka mei kai pharh tluang ka khong innpi lam kua kai sak le zubui tan thum kei tan thum arpi vo kua kei vo kua ka san ka cat an ka tha ah hin bia hi zubui tia zubui bantukin voikhat ei ka si ve arpi bantukin voikhat ei tlak ka si ve cuahcun hohmanh kan ṭih hna lo ka fia ka fate kon ahohmanh kan ṭih hna lo ka ka game ah ti khawh tawk tein ka cawl ve ko tluang ka khong kho ve ko ti khi si cucu san ka tlai lo timi hi atu bantuk caan ah hin san ka tlai lo timi hi a chia mu lai holh cun a chia a phung si lo cucun chiat a duh lomi paohpaoh nih cun khakha santlaih a hau i zeitel tel kha a tlawm a tam tu kha cu ai dang cio ko lai do tu tu ne ka rak tar cang dawr zanga thawhmi zong kha kan um mu cheukhat cu le cucaah cun tlawm fangkul 30 te zong kha kan thawh cio tu ka hau i ramleng ah hin tu hi tangka a tho kho ding bak hi US lawng hmanh ah hin thong 20 dang lo an um. Ram pum huap ah a tlawm cem thong 30 kan tling i thong 30 nih hin dollar 50 cio thawh u si law 100 cio thawh si law hei tuak law million pathum a tling. 50 cio thawh si law 1.5 million a tling i cu 1.5 million tho taktak u si law atu kan operation hi kan tei hrimhrim lai timi hi chim ngam bak si ralṭha tuk kan chim ngam mi ka si. Mi cheukhat nih tluang khawn kan duh lo san kan tlai lo cu e kha kan ti kan i phet chem hna le midang tu kan rin hna le mi kut in rul tlaih kan ti kan i tim hna le cu ruangah cun kan ṭhawn hnga tluk kan ṭhawng kho lo i kan ralkap hna zong a paam lo ding an paam hna ai hliam lo ding an i hliam tam tuk hi kan tuarmi a fak a fahter khun cemtu hi tangka tho duh lo pawl an si. Kan ralkap hna tam tuk a thihtertu hi a paamtertu hi tangka tho duh lo pawl kan si. Hliam le khuai kut ke tlamtling lo dirhmun tam tuk a kan phaktertu hi a ṭang duh lomi tangka tho duh lomi kan si. Cuahcun hi a fak taktak si thil din tuai in kan i tuah kan kan i ruah ding si ti lo. Lai thuam kan i thuam ve, Lai holh kan holh ve, e, Lai hla kan sa ve, Lai hla kan ngai ve, Lai holh in thawngṭha bia hna kan chim ve, Lai holh in thawngṭha bia hna kan ngai ve ko. Asi asi ahcun tutan dothlennak ah hin aho hmanh ai phet chem thiam ding kan si lo. Zirziak hmanh tluang khong kan ti i cucaah cun kha bantuk lungthin kha keng hna usih law kan dihlak tein tutan ahcun thazaang chuah dih hna usih ti kha Vaurawng nih biatak tein tutan Jericho operation Chinrum Zenkuan ca hin cun na ti khawh tawk te kan rak rak cawl cio ko ti kha kan hna zong chet dihlak in kan au hnawh ko lai hi kan hna zong chet dih ko lai mu ka kha kan van chim tu ṭhan kai lawm tongoi. Okay. A ṭha tuk Dr. Bawi. Kha mipi rak kan zoh sawh hrimhrim hlah u. A pe cangmi thazaang a chuah pengmi kha nan cung kan i lawm hringhran. Pathian nih a letlet in thlaw aan chuah ko hna. I i pekchanhnak a sung lo zia kha a pemhtu kan si viar. Cucaah cun nan kut rak samh hram ko. Biahalnak lei ah kan caan kan van kalpi lai. I Put Thawng nangmah seh hal na duhmi? Update update nei lo mi ah biahal nak lei ah kei van tang ve lam mu te cun mu. Biahalnak lei tu dan tat phun in kal ko seh. Update nei kho rih lo le an van kan pek te ko lai an hawile nih. Kuan pakhat ah fangthum caan US dollar fangthum caan kan tuak hawile hna. 100 na chuah si ahcun kuan 30 leng na cawk khawh. Le cikat Kawl holh cun cikat ti si le magazine ti si rua dah ka ti Mirang holh ma si si ko rua ka ti magazine ti si rua le khi zelo te khi cikat bawm te khi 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 cheukhat cu kuan 30 a tlum cheukhat cu kuan. kuan 20 tlum le ralkap pakhat nih khi kuan cikat khi a tlawm bik ah tai ah paruk i thlaih hau. A tlawm bik paruk thlaih i vei ah a meithal ah pakhat ṭat chih hau. Le a sullam cu a tlawm bik ah kuan zahnih kuakam hi ralkap pakhat nih ai bei lo ahcun ral tuk ngam si lo. Ai bei hrimhrim hau ma kha. Le kan ralkap le hna hi atu khi anmah ralhrang zong nih an kan nam khawh ṭhan cu theih lo cu ral timi cu le zeite paoh i ai nam zeitik caan paoh ah naih tein um viar a si ko i i nam khawh peng dirhmun ah kan dir caah khan kuan hi cu kan herh hringhran. Tha biatak te man chuah ko hna si ti te kha ka hawile nih an van chim len ko nain ka van nolh ṭhan duh ve le vei kha puro kha van hal ka van duh mi Kawlram kong hi a a siauh ṭhuai tuk te ko si Kawl holh cun hnahnok khi bawi cur tak hin um le biahal awk zong ah khin a van har ngai tawn. Sihmanhsehlaw vei ah ka van ka van khen deuh lo hmanh ah na na van na van pe ton khawh la tiah ka zumh le vei si kei nih ka van na hal duh deuhmi cu vei ah khin Tuluk nih hin Hi tluk bak in PR van kan pek le ralhrang lei a ṭang bak ti cu 100% fiang cang ko um tu ning cu mu ani khi cu ralhrang lei a ṭang lei hi hi uh, vei sian lei zong cu khati khan a van si cang kan thei cang le ka van na hal duh deuh mi cu AA pawl hi A chung cun a fiang komi cu vei anmah Tuluk direct si lo hmanh ah indirect cun zeimawzat cu pehtlaihnak an nei ti cu a fiang bak. Le khi TNL ti A ti pawl hrawnghrang Myopaing tungphoih he aa pehtlaimi an si tikah khin hi AA hi teh Tuluk nih hin atu i Myopaing lei phoih bantuk khin kan ṭhawl sual te hnga maw timi hi nan thinlung ah nan ruah ve ṭheo la ka zumh. A ruang cu an paih te pawl mu Zakhain ram uh, ran rat ning atu tiang anmah nih an conghpiak hna cu mu AA pawl nih te le khi pawl khi zeidah a chuak kho timi kha topic pakhat bantuk khan van ka chiahpiak le te le cu rualrual cun a van na peh dotmi cu NUG le AA hi an i pehtlai kho in ka fiang lem lo le vei ah khi AA pawl an cawlcangh ning khi Kawlram chung a dotdot zoh tikah khin amah lei hoih in uh, khi Kawlram dothlennak khi bu hme tete pawl khi amah nih khin a thli te khin Khi tete khin meithal pali nga hna a pek hna le te zun kawr hna pek hna zun li nga hna pek hna amah zong ai daih i thei ve lo nain te khi pawl Kawlram van na pehtlaihnak ding van ṭhingchoh khawhnak ding ah khin bu na ka te tiang hin pehtlaih hna caw khin bantuk tete pawl khi pehtlaih hna le hi te NUG caah hin dawnkhan tuk ah a si maw si lo cun NUG in siseh AA siseh kanmah Chinram lei kong tu cu phundang van siseh law India he van i pehtlaihnak tiang kha te kha van kan funtom piak tuah law AA kha van focus deuh in ti hi hi zeithla kan dirhmun si kho te hnga timi te kha na van tlaih thiam lai ka zumh a hal zia zong ka van har deuh ve keimah zong. Si si. Pu Thawng na halmi a fiang tuk ko. Tu leilung tlun hi leilung tlun ram tampi kan zoh tikah tu hlan ah khat cu a rak um nain atu chan ah hin a rak zual chinchinmi cu ram kip nih khin anmah ram ca zawn an ruatmi khi a tam chinchin. Economic zong siseh, khi security lei ah zong siseh mu. Tu kan theih bantukin Taluk khi hei zoh seh law, Taluk cu leilung tlun ah American changtu a si cang economic ah. Khi military strength ah zong khi pathum hngak si cang mu. Kha bantuk a si tikah super power si khi a duh ve i American hei lon kan ti lai cu. Kha caah khan mah zawn ruat amah zawn kha a ruat i zeitah a miatnak si lai ti kha a zohmi a si. Cucaah cun kan chim tawnmi BRI Belt and Road Initiative hmang khan khi Africa tiang Europe, Sri Lanka zong cu khe an an buai cang Taluk ram tangka tampi an lak i mu an cham khawh ti lo kha ti bantuk khan kha sipuai empire Taluk nih khin a tuah cuahmah a si. Cun mitu ka chim bantukin BRI project kha 60 dengmang 57 60 dengmang khi Kawlram ah a hmemi le a nganmi tampi um tikah Kawlram democracy le federal lei hnakin Taluk nih cun a ho hi dah Kawlram ah um sehlaw e ka sipuai simanking pawl awngmin nak ka tuah lai ti lawng khi number one ah cu a zohmi khi a si ko. Cun pahnihnak ah Indian Ocean ah khin pin le ṭhuat paoh India tamuk te ah ngeih a duh tuk. Zeicahtiah cun tu Tawng Tayuk pin le South China Sea khi American nih khin phit a tum. South China Sea, Philippines, Asian country pawl, Indonesia pawl khi American nih heh tiin a lem. A lem i Taluk pawl tinbaw nganpi pawl kal khawh lonak lam phit kha a tum cang. Cuti si ahcun Taluk nih khin South China Sea lei i lam American le ASEAN country pawl an pawng i an phit ahcun pin le ṭhut paoh seaport a ngeih khawhmi kha tu Kyaukphyu Yinat Simanking lawng khi a si. Kyaukphyu in cu Mandalay khin khitin yatha amyan yatha lan phauh ding pipeline cu tu um cang mu kha hnak i highway peng 300 lawng a si naite a si mu. Cucaah khakha a duh tuk mi si kha bantuk khan amah interest kha Taluk nih khin a ngeih caah Kawlram kha a zoh peng i a hmaisa cun Min Aung Hlaing nih ana ting ah khan thla hnih thla thum hrawng ah ram khi uk khawh lai Min Aung Hlaing nih dai zirziar in uk khawh lai i project kan kan tuahmi hi kan tuah lai ti Taluk nih a zumh. Asinain tu tiang in Min Aung Hlaing khan a control khawh ti lo. NUG mipi lei zong kha kan rak ṭhawng chinchin mipi nih khan tikah kum thum hrawng ram uk khawh lo hnu cun he zeitindah si lai ti Taluk nih khin China China nih khin kanmah lei zong khi an rak NUG lei zong khi pehtlaihnak ṭha ngai a rak tuah ve an fim an fim ning mu asinain tu mipi nih kan ṭhawng chinchin i Taluk nih an thinphangmi pakhat cu NUG le K3 si kanmah lei pawl khi American le West country pawl he a pawng tuk ah an kan hmu deuh. Cucaah cun NUG lei a ṭhawng chinchin ahcun American le West Europe lei nih Kawlram khi influence a tuah hnak cun tiin tu kha Min Aung Hlaing lei ah khin a bawm ṭhan si ahcun kan hmuh ko. Khakha an nainganyi Taluk nih an play mi kha a si. Cucaah cun zoh ke zoh khin a fiang ngai ko mu khakha a si. Ku cu shi dan tin policy kha Taluk nih cu a ngeih pengmi ca khan tu khi kha bantuk a ummi si ti kha a pakhatnak ka letnak siseh law AA pawl pehtlaih in AA le MNDAA le TNLA cu ni nawng tung phueh maw khi kha an si i mitu ah a thok ka lei i ka chim bantukin MNDAA le TNLA cu Taluk ramri ah ummi an si. MNA, MNDAA pawl le phei cu Kukan an ti Taluk an si ko Taluk Taluk holh an holh i Kukan pawl khi kanmah Chin le Mizo bantukin e, Kukan pawl a cheu khi Kawlram an um sian ah a cheu hna khi tam deuh khi Yunnan province ah khin an um. Anmah le anmah khi an i bawm ngai ve. Khatin kha a si i Taluk nih khin ramri a phit i khati pressure a pek ahcun MNDAA le TNLA cu saupi Taluk kha an el khawh lo mu kha bantuk kha a si. Cun AA zong cu pressure a pek ko. Tu kum January thla hrawng ah khin Haigen Haigen agreement zong ah khin AA kha a auh Taluk nih AA an va kal ko. Khati khan asinain AA cu Kawl holh in cu tawti re pakhatnak cu Taluk ramri an um lo. Cun khatlei ah India ram le hei pehtlaihnak an ngei khawh AA cu. E palet wa in khati khan mu tu zong khi pehtlaihnak tha ngai an ngei ko India he. Khatikah Taluk pressure kha AA nih cu ka ka care lo a ti khawh. A ti khawh i kati khan tu tiang in independent pungsan deuh in Taluk pressure kha a dungthlun loin a kal khawhnak si ti kha siseh law na biahalnak pahnihnak kha NUG le AA hi si pehtlaihnak ṭha ngai kan ngei in ka theih lo. Sinain ral le khi a dang cu a si lo maw? NUG he pehtlaihnak a ṭha bik nei cu cu K3C pawl a si. KIA, KNPP, KNU le CNF himi K3 le C hi NUG he cu a ṭha bik pehtlaihmi an si. AA pawl khi se anmah khi an policy zong khi NUG ti cu ṭha ngai in ralring ngai in kan zohmi cu a si tiin ka hmuh. Zeicahtiah cun anmah nih khin pawpaw ṭinṭin in kannih cu wahpi ne bantuk confederate khi kan duhmi a si ti bantuk khi an Buchuk Thun Myat Naing te nih zong khi an chim. Cun a thok ka in NUG ah tel ding in NUG he lettuai ding in NUG hruaitu pawl nih ṭha ngai in an lem ko. An, an bia an ruah an lem. Sinain AA khi an tel duh lomi a si. Cucaah tari ṭha deuh ngai in zohmi cu a si. Ke tari si bantukin AA pawl he cu NUG cu pehtlaihnak ṭha a um lo. Asinain ral cu a si lo maw? An anmah khi an an yuta i lutmiak hmuh ah khin an tuahmi khi cu NUG nih a support ko. Cun Bunaga te hna khitin ramchung tiang i Kawlram ramchung tiang hluanmu hmuh a tuahmi kha cu a hmaanmi khi a si ko. Khi khi ralring ngai i zoh an herhmi cu a si. Cun NUG AA le India pehtlaihnak zong cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. India nih khin ṭha ngai in an kan zoh i teinak ṭha ngai kan ngei i pakhat i pumkhatnak kan ngei ahcun maw taingintau pawl pawl vialte le NUG khi pehtlaihnak ṭha kan ngei ahcun India nih zong khi respect an kan pek lai i tikhen kanmah ṭawhlan i khin tampi an rak lut khawh lai, an rak bawm khawh lai ti khi ka zumhnak a si. Cu cu tu tiangin NUG nih cun a zuam pengmi kha a si ko. Ka lawm. Na lawm, na lawm. Eh, na lawm tuk. Lawm lo. Tha tuk tampi update. Hoi. Voi khat ah na van kan tuah piak hi. Mawite kha update eh, update ti tikah biahalnak tete question na neihmi um maw? Um ah van hal ve ta law. Kan van peh ta rih ko lai biahalnak cu khon update ding tete kha van i ready su law. Hi ka ah hin comment ah biahalnak te ka pa Rose in an neihmi kha ka van rel lai i CB hi zeiset dah an i tinh i CC ah an i kawp khawh lo atu tiang timi kha a mipi lei in biahalnak a van rami si. Le mah khakha ka pa Ro nangmah nih na van kan lehpiak kho hnga maw? Um, le har ka ti ko mah kha cu mu a thuk pin ka thei lo i uh, a si kan Chin tuanbia khi kan zoh tikah uh, ane chet cu tampi kan ngei ko Chin mi kan si asinain tu hlan in kha historical i uh, ane chet zong kan ngei weak point kan ngei mu tu hlan in kingdom pakhat bantukin king pakhat tangah Kawlram i Chin mi kan rak um bal lo cun holh pakhat hmang in uh, kha bantukin ram pakhat bantuk i kan um bal lo i a tlang a mual te te khin kan um i Kawlram ah Chin mi sinak khan kan um tikah Mah zong kha root tampi a ngei lai ti khin ka hmuh. Tu tiangin Chinmi kan tong tikah kan common language cu Kawl ṭong a si peng rih ko. Very sorry si mu a poi ngaingai. E, kha bantuk te kha si. Kha kha e, a pit tin mi mawh ka chiat mi cu si lo. Khami kha kan zei kan ti lai kan a, a umpi a si ko mu. Asinain Laimi duhdawtnak cu kan nei ṭhiamṭhiam ti kha ka hmuhmi a si. Khami hnu ah CB le CC hi ka hmuh ning ahcun uh, fiang ngai in chim sehlaw tu kan dothlennak hi a fiang rih lomi hi tampi kan um sin ka hmu. Kan ram khi Ne Win, Tan Shwe, Saw Maung, Khin Nyunt pawl nih kum 60 dengmang mah sahlah tangah an kan uk tikah tu kan myone pawl khi myone a sue khi zong khi kan ngei tuk rua. Cun kan tu kan dothlengnak hi nation building timi kum thong hnih le kum riat constitution zong hlon dih ana shin zong um ti hlah khatin ram thar Chin nation Chin ram thar kan din lai timi thinlung a fiang rih lomi khi tampi kan um. Mah sahla caan i um rih mi khi kan um ti khan ka, ka hmuh mi a si. Cu zong cu kan Chin unity um lonak ah khin ka hmu. Cun cun a hnu ka CBCC khi uh, thinsau ngai in hnih hnaing i pakhat te i rak um ṭi kha an tum ko. ICNCC an tuah khati khan kum hnih kum thum chung uh, Chinland Charter, Chinland Constitution tial an rak tum, an rak tim. Asinain pakhat le pakhat i uh, zei kan ti lai lungrual lonak rualrem lonak pakhat le pakhat influence an tum ti bantuk uh, kha bantuk tete ah khin uh, lungrual lonak a um i pakhat te ah Chinland Council kan ti lai cu Chinland uh, uh, Constitution uh, kan i hrawm khawh lonak khi cu a poi ngaingai. Khanak i a thuk deuhmi cu eh, kei zong ka chim khawh ve lo mu. Khanak i uh, hidden agenda zong cu tampi um lai. Kei ka chim duhmi cu zeizong a si ah a hmaisa zong ka chim cang. Common enemy hi kan theih a hau. Common enemy kan theih a hau. Cumi lawng ah kan tei hnu lawng ahcun tu kan va Falam Hakha Tidim ti bantuk cu Min Aung Hlaing ralhrang pawl kan hlon dih hnu ah cabuai par ah unau sinak in unau sinak in ṭha ngai in bia kan ruat khawhmi ding a si. Tu ahcun ral kan do ṭi lio ah hi bantuk a ummi pahnih pathum kan kuaimi hi cu vanchiat ngaingai a si ti te kha comment phah in ka hei letnak siseh law ka lawm. Kan i lawm tuk. A ba zong na ba lai tu hi. A poi lo, Puvan poi lo, nangmah ka. nang nangmah seh hal na duhmi te um si le van hal ve law. Keimah ma? Oh, na nangmah lo Oh. cu puvan cu an um maw? Na aw cu ko van tik le. Uh, update ka van tuah hmasa ta lai. Hello. Lily Clarkson Zokhua Chin Room caah dollar 50 kutbengnak he van lawm ta seh. Kan i lawm tuk. Siseh, uh, Dr. Roding kha na hong ṭhut lai kha kai hngah thlang taktak si i na uh, tampi kha uh, biahal awk um loin hawi hlan cem na chimmi ah khan tampi na van chim cang i uh, maka zawn ah khan uh, India cozah nih Min Aung Hlaing he ṭangṭimi party pahra a sawm hna i biaruahnak a neih hna timi kha zei zei bantuk kong a chimh hna timi kan thei rih lo tiah na van ti i makhat cu a fiang. Vai ah khan tah India cozah nih November thla K3C le NUG le AA a sawm hna ah khan atu cu November thla cu a dih cang i tuan deuh na van chimmi te ah khan November thokka hrawng ah khan tonnak an nei ti bantuk kha na van chim rua ka ti i mah ah khan uh, kanmah lei in aho zazau dah a kal mah kha ṭha tein tonnak kha a tuahpi kho hna maw cun zeidah a chimh bikmi hna a si timi kha nihin ni tiang ah hin a dai bak le kan lung cun kan rak i ngaih ngai cio mi kha si i makha zawn te kha na theihmi mah cun van kan chim lo ti ka duh. Cun comment ah an van halmi NUG president nih amah he rianṭuanṭi pawl kha ramdang i a ummi paohpaoh ram chungah rak lut dih cang u tiah a timi kong ah khan zeitindah nangmah pumpak nih na hmuh ve ning a si timi kha comment nih an van halmi kha si i cu pahnih cu ka van in hal ta. Na bia halnak a ṭha tuk nain ka let khawh lomi a um rih lai i mah kha cu rak ka theithiam u mu. Eh, a si. Uh, Tarin te hna ah Kawlram nih an chuah caah khan uh, U Ku Ku Ji le a hawile hna i Min Aung Hlaing he a ṭuanṭimi party pawl kan ti lai cu a support mi party pahra kha Rangoon in Delhi ah vanzam in an ra i India cozah pawl he ton an ngei ti kha cu Tarin media pawl ah khin a rak chuak i an rat pung te hna he kha kha kan rak theihmi kha a si ve ko. Zei an chim, zeidah an ruah timi cu ka thei lo. Asinain India nih kha bantuk step a rak lakmi kha kan support ngai a ṭha. I Kawlram ah biatak in cu mitu a ka chim kha Indonesia nih zong a thok. Thailand nih zong tu hi December ni 20 ah khin international conference pi a tuah lai. Hi Kawlram mi he NUG lei maw zei maw hau hau dah sawm lai cu ka thei lo mu. Kha kha initiative an lak cang. India nih mah bantuk a tuahmi kha a ṭha ngai tiah kan hmuh i cun a si khat lei ah cu Min Aung Hlaing lam si lo deuh pawl zong cu a sawm ko in India cozah nih. Cuka cun aho ho dah a kal, zeidah an chim timi kha cu e tu ah cun ka chim khawh lo i mah kha cu rak ka theithiam u mu. Khi mah chungah cun NUG an sawm. Cun ramchung NLD zong an sawm. NLD kusa piu in KIA an sawm. Cun CNF an sawm. AA zong an sawm. CB zong an sawm a tel. Kha kha khami tiang kha ka chim lai i India nih khin khat khat in khat lei khat lei a zoh i policy a chiah hmat lai ṭha ngai in Kawlram caah democracy ngahnak caah a rak ṭuan ve lai ti khi cu kan zumhmi a si. Ti te kha ka letnak siseh law ti kan kan cu su ngai. A pahnihnak halmi kha a si. Kan Kawlram NUG Tamara ji cu U U Win Myint a si i tu thonginn a um. Cun နိုင်ငံတော်၏အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် zu Daw Aung San Suu Kyi tu thonginn a um. Cucaah acting president duh tamara level in duwa lashila Karen ram i an bochan ngaimi kepik ukatha te hna rak ṭuantu a si. Mirang ca le Mirang holh zong thiam ngaimi duwa lashila kha acting president a si i Kachin mi Khrihfa a si. Cun Prime Minister kha Man Win Khaing Tan, Aung San he an kap an kap i a thimi Azani Man Ba Khaing i tupa a si mu. Khakha e, Wunji Chuk a si. Amah zong Khrihfa ṭha ngai a si. Karen mi a si. Khate hruainak kha a si. Khami tangah khin NUG hi Wunji thana Wunji 17 um mu. Khakha a si i keimah zong hi khami foreign ministry ah khin a tuan mi ka si ve i khatin kha Wunji thana pakhat cu ka rak tel ve mu. Wunji level pawl duh Wunji kha an um. Cun si meeting pakhat ah tunai te meeting ah khan NUG meeting ah khan Duwa Lashila nih khan bia a chim i meeting ah a si rua. Kei cu meeting ah ka tel ve lo. Kha cu Wenji duh Wenji level khan si caah khaka khan forhfialnak a ngei. Tu kan ram Burma ram chungah kanmah nih kan controlnak area tampi um cang, kan ruat a hau cang. Kawlram chungah khin he tin rian kan tuan ti a tha a tha lai tu cu zeizong a sia a si khawhmi cu ramleng ah lawng um loin Kawlram chungah rak ṭuan in rak lut in kan inn a kan force kha Kawlram chungah kan force lai i ral biatak in kan do lai ti kha a chim rua. Kha kha media ah khan a rak chuak tikah kei a chimmi kha cu a ṭha ngaimi a si. Kei zong ṭha ka ti, ka ti tukmi a si. Thil sual pakhat hmanh a um lo kha kha a si i kha media ah khan an khatin a chim bantukin an thuk pian tikah khat lei i fiang ngai in ka chim ko lai. Khat lei i NUG a a cinat lo pawl NUG khi a soisel pawl a soi pawl nih khin khami kha tlawmpal in twist an lak i e zo u president NUG president tiang tiang nih ramleng ah an chuak dihmi hi a soi cang a kawk cang mu NUG pawl khi an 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 hlo thlau si ti bantuk khin an chimmi kha a si ti kha media nih an play mi ca khan khatin a rak chuak mi a si. Tamara acting president nih a chimmi kha cu hi kan ruah hau cang lu le mi ti kha a chimmi si. Cun fianter ka duhmi cu tu tiang in Kakwe Winji te hna cun Kakwe Winji Uji Muandu Winji maw ral a domi Winji thana Pithei Winji Ulun Kulat te hna Du Winji pawl Kawlram chung an um ko. Cun U U U Yi Mun le phei cu kan dung nai te cu Mandalay pawng tiang a va kal. Kakwe Winji kha maw zahan ti ni ah khan. Khatin ramchung i ummi Thai Burma ramri ummi tampi kha an um ko ti kha pakhatnak ka fiangter duh. Pahnihnak ah tu NUG Winji du Winji pawl khi Min Aung Hlaing aana a ting hlan pi ah ramleng i sitli lung i rak chuakmi maw ramleng i rak um cia kha tampi an um ko timi zong kha mipi nih kan theih a hau. Tahthimnak ah kanmah kan unaupa kan kan u kan pa simi Dr. Lian Hmung Sakhong cu sitli lung in rak chuak i Sweden ram ah Uppsala University ah PhD a ngahmi a si kha mu. Sweden ram ah a ummi kha ANUG kan phuai cang federal yi a winji rak ka tuan piak law ti a tuanmi kha si mu. Cucu kha bantuk kha tampi kan um ko timi kha theih ding a si. Ramleng ah khetin e nuamnak kawl i chuakmi kha si loin maw ti kha pakhat siseh law. Cun Thai Burma ramri ah khin security a ṭha lo ngai. Cucaah Thai Burma border i um hnak in tiin American ram te hna Europe ram tampi nih khin NUG Winji pawl khi humanitarian parole an pek i special in an ram ah an umtirmi tampi an um. Tu kanmah Nainganchai Winji zong cu cu bantuk cu a si. Cun Winji dang zong cu England ah an an ko England ah kan hi kan rian rak tuan law ti i an sawmmi kha an si. An duhmi caah ram England, American le Europe ram cu rawl a thaw deuh lai ti i chuakmi kha an si ve lo. Khitin Nainganchai te hna zong cu ram tampi ah khan an kal kha hau cu mu. Kawlram chung i ṭuan khawh lomi kha tampi um ve ti te kha ka hei fiangter duh i kan Dua Lashila nih a chimmi kha bia ṭha ngai a si. Tu ah hin a cang khawhmi, a si khawhmi cu Kawlram chungah rak lut ru ti rak lut u ti zong kha bia hmaan a si. Tlawmpal te cu NUG a duh lotu pawl e kanmah lila chung nih khin NUG a soi duhmi pawl nih khin e hei NUG wunji pawl ramleng ah an an kal tam tuk i ramleng lawng an um i tawhlan zong an thei ti lo ti bantuk i an twist mi te kha um ve ko timi kha ka hei chim duhmi si ka lawm. Fiang taktak. Tha tuk na halmi Pu Van. Tha tuk na kan leh. Dr. Bawi te biahal duhmi hna na um maw? Update. Update. Update hi kan ruah a herh ning tuk in update hi update ding hi a tlawm ko. Atu bantuk caan ah cun tuan deuh i vauruang kan rak thok thok kai i zan khat i dollar thong 20 thong 30 hrawnghrang a chuah bantuk kha cu chuah chuah kho ding bak kan si ko nain tu cu kan thazaang hi a zor ngaingai cang ko le zeiti diawk kan thei ti lo le zei kan ti hnga hi kan ralkap hna an dirhmun an sining kan theih ko biatak tein tu hi ral do ral ral do thluahmah ci tim si si i atu ah khatlei kap zong hetchet ti an i chap cuahmah ve ti hna kan van theih helicopter in siseh tikhan phunphun khan an van i chap cuahmah kan nih zong hetchet tiah kan i chap ve kha a hau ve mi ka si i cucaah cun mipi hi mipi nih hin kan ralkap hna hi kan deuh bak ko hna kan ṭawhlan yi nih hin kan ṭawhlan yi mipi nih hin kan deuh bak ko hna ti hi kei cu ka chim pengmi si. Cun van ṭang deuh ko hna usih. Ka thawh ve hrim ding si, kai tel ve hrim ding si. Ziankuan meithal rawlṭam hi minung rawlṭam nakin a let in a poi deuh tuar har deuh kan ralkap hna nan chimmi bia si. Minung rawlṭam hi kan tuar ko, kan ṭam rawlṭam har tuk. Zeipaoh kan ei. Khi ei awk ummi hna a no deuh pawl cu ei phung si lomi zong tiang zong kan ei viar an ti. Ka a nganh kan ngan lo ti tluk cun rawlṭam bu in ral ralram ah an um peng. Asinain cunak hmanh cu rawlṭamnak hmanh cun meithal kan nei ko ṭung ral kan i ral he kan i dir onh i ziankuan hman awk tlamtling kan van neih ti lo khi a har cemmi si i khakha duh zong duh lo zongah kir noso hna a hau. Noso lawng si lo kanmah nunnak ca hrimhrim ah khan a him ti lo i khakha a poi taktakmi thil vialte donghcah caan hi um ṭheo i donghcah vialte lakah a poi cemmi cu ziankuan donghcah hi a si an ti. Cucaah cun hi tluk thil a poimi hmu ko na i van i zuan hnawh lo hi cu atu ah zei kan pawng kanmah thil kan herh tukmi kha van ka pe ta ko ne hi van ka coih ta hi hitin kan si hi van i ti caan khi um i cu bantuk i tu i an van kan hauh mi ka si kha hi kan dong kan dong cat lai hi kan dong cat lai hi ti din cun raldohnak an ti an kan cah mi ka si i hi bantuk i zoh sawh i i pek lo timi hi cu dawtnak kan timi nai khoi dah va um hnga hi tluk i herhmi thi le nun ri bak i herhmi zawn i kut kan samh lo ahcun khoika cun a dawtnak dawtnak ti kan va chim ti hnga ka kha ki khoika hmanh khoika Bible cang hi man ai keih ti ding khi si lo kan zumhnak tiang zong khan a va ṭhih ding kan thlarau cia ca tiang khan a va ṭhih dih rih ding dih ding mi khi si cucaah cun hi zawn ah cun ta thlachiat ruat in kut samh khawh le thazaang chuah khawh kha van kan van i zuam cio van i zuam cio ko hna ti kha van nolh ṭhan ka van duh ko. Le ka hin a hmun lian sinin Falam si dollar 50 cucun Pu Pu Lek sinah khan man thawhmi Pu Ngun Tlung Lian Tlangkhua sin dollar 100 Lal Ceu Bawi Solomon sinin dollar 100 cucun Thla Peng sin khan ani hi siama maili e ca deuh kha si rua ka ti kha kha dollar 50 kha na van kuat mi si kan rak hmuh hna kan lawm tuk kut beng hna lawmnak van langhter ta hna usih. Sik biahal awk ti ahcun vei pakhat te kha tlawmpal te Pu Lal Duh Um bia kha amah bak kha ṭuanvo khinh kha a simi kha nan hnabei maw? Zei bantuk in dah hi zei bantuk respond hna te CC lei ti bantuk CB lei respond hna te tel na theihmi chim awk ṭhami hna an um hnga maw ti te kha mah ka hei pehtlai khan na ruah na hmuh ning van hal ta ka van duh. Aw a si. Pu Lalduhawm kha Central India Central Government Foreign Minister nih zong khi Chin unity dingah rak ṭuan law ti kha forhfialnak a ngei caah Pu Lalduhawm nih zong a cohlang i heh tiin a ṭuan ko. A ṭuan i tu khami amah khami a, a, a tuah dingmi ṭuan ding mi panga a telmi committee kha a dir i khami mi panga a phuaih nih khan CBCC khatlei khatlei kha caan tampi pek in an tong ko. Bia an ruah, an hal. Cun keimah zong Aizawl ka va phan kan dung zarh zarh hmaisa kha khami mi panga he zong kha kan kan i tong ko. Ṭha ngai in NUG nih zeidah nan ruah ti khan an kan hal. Cun keimah zong nih ka ruahnak kha ka chim ve. Cun November thla ni 23, ni 24 kha khami Pu Lalduhoma nih a phuaihmi mi panga nih khan CB khat lei ah an kawm, CC zong an auh, bia an ruah hnu ah November ni 25 ah khan an phuaih pahnih in Pu Lalduhoma sinah he an i tong ṭhan. Khati khan rian cu an ṭuan ve taktak ko. Ei khami Chin unity ding ah khan mu. Cun zeidah an auhkham, zeidah tuah ding um rih ti kha cu fiang ngai cun ka thei lo i asinain anmah khami panga a phuaih panga chung i telmi he kan i chawn biaknak ahcun a kan lawm ko, a ṭha ngai ko, kan ṭuan kan ṭuan rih lai, tampi Ni sat hmuh a um cang ti khi cun a ka chim pakhat nih cun mu kha kha he tin an ṭuan cun Mizoram i Zoro a simi Zoro nih zong kha September thla pi in kha kha ti khan Chin Unity ca khan an ṭuan ve ko. Cun M, CMI Sweden base Finland base maw khami pawl nih khan New Delhi an auh i khati khan CB zong siseh CC zong siseh i rem khawhnak ding te hna kha he tin an tuan piak ko. Cucaah Pu Lal Duh Om cu amah sinah zong ka chim. Cun amah i a phuaihmi mi panga sinah cun ka zong ka chim. Ka ruahnak kha nannih hi the right person nan si. India ram, Mizoram ah khin kanmah mi lawngte thong 50 hrawng kan um. Kanmah CBCC zong kan dihlak in Mizoram i base mi kan si i cucaah kan unau kan si fawn i Mizo le Mizo, Mizo le Chin maw unau kan si caah nanmah hi mit phundang hnamdang hnak in Chin unity caah cun nan ṭuan khawh dingmi a si. Cun hika Chief Minister Pu Raing nih mandate a pekmi si caah mi cu sullam tampi a ngei lai. Ṭha ngai in rak ṭuan piak ko ti zong in ka rak chim ve ko. Amah Pu Lal Duh Oma sinah zong ka chim. Cun a committee mi panga sinah zong ka chim. Hope tampi ka ngei ko. Ṭha tuk. Lawm lawm. Ah, update Ah. Lydia Lian Matupi sinin Zenkuan Jericho Operation Zenkuan Chinrum ca dollar 50 kutbeknak he lamnak van tar usih. Hmm. Kan i lawm tuk. Thaizan lei thang chin lengmang Jericho Operation timi kha kan ka zong kan chim thluahmah cang lai. Jericho Operation timi hi a sawh si lo. Cucaah cun biatak tein mipi lei kap ṭan rak la hna sula thaizan kan program zong hi special in kan hon kalpi ṭhan lai i tuzarh chung paoh Jericho Operation caah khan tlangau a si lai caah khan mipi hna timhtuahnak rak ngei u i a donghnak lei ah kan caan kan kalpi lai i tuzan ah petu vialte nan cungah kan i lawm i a bikin hika kan pa a simi Dr. Ro Dinga nih tampi bia a kan ruah i update a kan tuahpiak i kan i lawm taktak. Ka hin Mawite zong Vaurawng i kan kan dohphit pakhat kan ti lai cu nungak pakhat Pu Van te Dr. Bawi te Pu Thawng te ka van phurh ko hna cu Canada nungak i Hakhan thai zeitik dek pakhat kan hon chuahpi rih te la Mawite kan van i zuam lai si khawh chungin hi kan nih te khan biatak tein hika hin kan Canada lei kan farle kan fale te zong nih an van kan dirpi lai vaurawng kha biatak tein ṭan kan van la chin lengmang lai. Hiti a si si ahcun ka hin a donghnak le kan kal ko lai i Dr. Rodinga nih khan na siaherhmi chim duhmi um cun nangmah nih na kan cah law Mawite nih tuzaan hi donghnak tla kan kawm piak lai i donghnak thla zong na kan cam piak beh te lai mu. Ka lawm, ka lawm, Pu Mawi, Pu Kung, Pu Thang, Bawi Uk Thang, Dr. Bawi, ka lawm tuk. Cun hika ah kan fanu Mawite he kan nan za ten kan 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 to khawh i ka lawm ngai, nan kan sawm i ka lawm. Caan dang ah zong kan i tong ṭhan lai ti ka ka zum. A si, conclusion ka tuah duhmi cu kan dothlennak ah hin thinsau a hau. Cun pakhatnak pahnihnak ah kan common enemy kan ral khi zeidah a si timi kan theih a hau. Cun pathumnak ah Chinmi cu kan kuepia hmanh sehlaw unau kan si ṭhiamṭhiam ko, unau kan si. Cucaah pakhat le pakhat hmuh thiam lonak te a um ah zong khi khi chungkua pakhat mu family pakhat zong ah khin i, i, i kok i sik tawn a si ko nu nuva karlak ah zong mu asinain chungkhar pakhat kan si caah na nazi pathum pali nikhat nihnih hlei kan kan i hua khawh lo kan i pawng ṭhan ko zeicah family pakhat kan si caah a si Chin family kan si. Chinmi kan si. Cucaah theihthiam lonak a um hmanh ah hua ding kan si lo. Cun theihthiam lonak zong kha theihthiamnak a um ding ah ṭuan ding kha Chin miphun duhdawtnak in kan kawl cio a ṭha lai ti khi ka hmuhmi a si. Cu bantuk i kan ṭuan ahcun Kawl holh cun an ti yan phet a tuin i phi shin loin mik phet a tuin in maw kan piatana tete kan ngeih zong ah khin cun Chin mi we are one in Chin ti kan ruat peng khi a hau. Cun a dang pakhat le cu kan Chin mi karlak ah kan Chin len ram ah phun dang hnam dang biaknak dang an rak lut ahcun kan piatana kha phishin a har chinchin lai. Kanmah kanmah le kanmah karlak ahcun unau sinak in rualremnak kan tuah khawh. Biaknak a dangmi miphun dang kan ram chung i lalnak thungeihnak an rak ngei ahcun ram cheukhat an lak ahcun khami phishin ding kha cu a har tuk lai. Mah ca khan khami kha fakpi kan zawn kan ruah cu a hau ko ti kha kai fak ngai kan kan theih kha a hau sin ka thei. Zeizong a si ah tuzan ah zong khi Vaurawng ah kan kan sum kan tangka in dothlennak a tuahmi vialte upatnak ka pek. Cu bantukin ramtang ah nunnak aap in ram caah a dotu pawl hika in salam ka pek. Cun tunai ah thawngpang thar ṭha ngaingai zong khi kan ngah. Hakha le Thantlang kar ah camp pathum mu kan teinak kan ngeih khawhmi zong kha tha a ṭhawng tuk kan lawm tuk khat khat tuk i a dotu a ralbawi in a ralkap pawl dihlak in mipi ca i a ṭuanmi nun nunnak thap in ral a dotu kha hik in upatnak kan pe. Kan dihlak in ṭangṭi usih. American ram ah kan Chinmi hi USCIS American lawng ka chim lai USCIS cazin kan zoh tikah Chinmi refugee lutmi hi thong 67 kan um. Karen khi kan hnak i tam deuh thong 72 hrawng an lut. American phan hnu i fa nau kan ngeih he cu thong 100 hnakin Chinmi kan, kan tam deuh American lawng ah. Australia, Canada tampi kan um. Khakha force kan si. Kan ram dothlennak khi he tiah mitu Dr. Bawi nih zong a ti kha fang ngar ciar, fang hra ciar kan ti cun thong 100 kan um mu. 100,000 kan um. Thong ngai ding kan si. Mah kha a laka in kan lut mi si lo. Pathian nih hi bantuk harnak um tikah kan miphun zohkhen ṭhan ding in hika ram ah kan phan ti kha kan theih a hau. Kan nih shit li lung lio India kan tli 1996 ah India ka tli ka pa an tlai ka u an tlai India ka rak tli India kum kua kan um kha lio ahcun American ram ah kan Chin hi zakhat zahnih lawng an um zeihmanh khi bawmnak zong kan ngah lo Tu ahcun thong zakhat kan um cang. Kan ram dothlennak khi turning point tuah khawh ding kan um. Canada, Australia, Europe he cu khi ti duhmi cu revolution thinlung kan ngei ahcun a ṭhawng tuk khawhmi kan si. Mah kha fak pin ruat usi, ṭangrual usi ti kha ka chim duhmi si. Vaurawng cungah ka lawm kan zaten Pathian nih thluachuah pek seh ka lawm. Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Asiahcun Mawite kut ah caan ka van pek ti lai. Siseh ka pa Mawi ka lawm. Ei tuzan ah Varo a kan zohtu vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun kut ah kan samhpiaktu lungsau tein ka paro nih a kan cah bantuk tein hi kan dothlennak ahcun lungsau hau. Cu nan theih bu tein hi ni can tiang chawva thinlung in kut nan samhnak ram dothlennak ah nan i telnak cungah mipi lunglawmhnak tampi Vaurawng aiawh in hika hin van hrawmh hna kha ka duh. I tlawmpal te ka bia van sau ah khan cun teinak hi mah lawng in hmuh khawh si lo kha cu ho paoh nih kan theihmi nan theihmi kha si. I nan pekmi dollar te zakhat 50 te kha van i khon cio tikah cun kan dothlennak teinak kan hmuhnak caah a hrampi a si bantuk in hi bantuk in tuzan nan kut kan nan samh bantuk in hmailei zong ah kutsamh dingin kan nawl ko hna. Cun dinfelnak justice kan timi hi ramkhel nih ei tinhmi lawng kha si loin Pathian fa kan sinak hrimhrim ah Pathian nih dinfelnak in a ram uk ding le nunning nun a kan ngeih dingmi kha a duhmi a si caah hi ramkhel dinfelnak dinnak ṭhalo in uk an i timhmi lak an i timh ṭhanmi hi kan dohnak ah hin Pathian rian na ṭuan kan ṭuan tuanbia dawh kan ṭialmi a si caah hika nak ah hin hmailei tlang kan aunak ca zong ah siseh an kan ṭhutpinak ai ding zong kha kam hin ka van in sawm ṭhan hna. Ka paro nih a chim bantukin lungsau a hau zeicahtiah Bible ca chung zong kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih Abraham kha miphun tefa tampi kan pek lai tiah bia a kamh tikah khan Abraham cu a lung a sau i cucaah Pathian a kamhmi a kamhmi kha a hmuh khawh kan a hmuh khawh. Cucaah hika nak ah hin cunih cun zeithla kan cawnpiak ti si ahcun kannih zong hi dothlennak kan tuahnak ah hin kan cawlcanghnak ah hin lungsau a hau. Lungdong lo tein Pathian sin i kan chanh ko. Nangmah le keimah nih kan ṭuan hnga dingmi rian kan ṭuan ko ahcun ni khatkhat cu caan khatkhat cu Pathian nih teinak a kan pek ko la timi zong khai ka hmun hin a kan zohtu mipi sin ah van in hrawmh ṭhan hna kha ka duhmi te kha a van si. I kha bia kha tuzan kei lei in ka van chim khawhmi a si ahcun thlacamnak lei tu in tuzan kan donghnak ah thlacamnak lei tu in caan ka van hmang la. Kan zapi thlacam hna sih. Bawipa le ka Pathian nung nangmah vel ngeihnak thawngin tuzan zong siseh miphun le ram caah tlang kan au kho. Bawipa nangmah thawngin tlang kan aunak zong tlamtlinnak na kan pek. Minung tampi kan u kan nau hna nih an lung a fimnak thawngin nangmah sin in an hmuhmi laksawng dawtnak an ngeihmi cu Bawipa hi ram kan miphun le kan miphun le kan ram nih dothlennak caah Bawipa tiin kut tampi a samhmi hna sung zongah na dawtnak cu Bawipa rak zamh ṭhan hna law an rianṭuannak an umkalnak zong Bawipa lam hruai ko hna. Hi dothlennak kan kalpinak zongah hin ka Pathian nung kan teinak cu Bawipa hi kan ralkap hna le kan hriamnam ṭhatnak ah le kan phaisa hin si loin ka Bawipa nangmah cu kan teinak hrampi na si. Hi kan thawhmi tu hi kan ṭuannak tu hi nangmah nih thlaw kan chuahpiak law nangmah nih teinak na kan peknak ah si hram ko seh tiah kan nawl ko. Tuzan caan zong siseh caan ṭha hi bantukin au khawhnak na kan pekmi cungah kan i lawm hringhran. Hmailei kan nunnak zong pumpak pakhat cio kan nunnak lamlam kan hruai hi bantukin nangmah sin caan ṭha caan dawh zong a hmu kho ṭhanmi kan sinak lei kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut thianghlim chung chan in Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian nung. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ee. Bye bye u. Thaizang kan i tong hna lai. Sunglawi te.